Үтүө күнүнэн! Мин аатым Николаева Мария, Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх оскуолатын үөрэнээччитэбин. Темам аата киһи этин-хаанын ааттара киирбит сомоҕо домохторугар майгы-сигили көстүүтэ. Үлэм тоҕооһо. Саха тылын сомоҕо домоҕун Григорьев уонна Неонов үөрэтэр тылдьыттарын теманан арааран көмө матырыйаал суох. Киһи этин-хаанын көрдөрөр сомоҕо домохтору наадаан ырытыы сонун көстүү буолар. Григорьев тылдьытыгар киһи этин-хаанын көрдөрөр сомоҕо домохтор 305 баар. Онтон ити сомоҕо домох оскуола оҕотугар киһи майгытын сигилитин көрдөрөр үөрэтии чинчийии суох. Киһи этигэр-хааныгар болҕомтолооҕун, майгы-сигили өттүнэн киһи этэ-хаана дьайарын, тутулуктааҕын сомоҕо домох киллэриитин быһаарыы урукку өттүгэр үөрэтиллэ илик араҥа буолар. Сыал: киһи этигэр-хааныгар сыһыаннаах сомоҕо домоҕун туттууну үөрэтии уонна ырытыы. Соруктар: туһааннаах литератураны ааҕыы, бэлиэтэнии, тылдьыт оҥоруу, тылдьыкка олоҕуран киһи майгытын-сигилитин көрдөрөр сомоҕо домохторун наардааһын, түмүгү таһаарыы. Проблема: киһи майгытын-сигилитин көрдөрөр сомоҕо домохторо туспа кинигэҕэ мунньуллубатахтар. Сабаҕалааһын: киһи этин-хаанын ааттара сомоҕо домоҕор элбэхтэр. Оҕо күннээҕи олоҕор дэбигис туттар буолар, саҥарар култуурата үрдүүр, уус-ураннык ойуулуур, дьүһүннүүр, тылы киэргэтэр, күүһүрдэр. Чинчийии ньымалара: материалы чинчийии, наардааһын уонна мунньуу. Чинчийии туһаана: киһи этин-хаанын ааттара киирбит сомоҕо домохторо. Чинчийии биридимиэтэ: саха тылын сомоҕо домохторо. Киһи майгытын-сигилитин көрдөрөр сомоҕо домохторун наардааһын. Түмпүт тылдьыппыттан киһи майгытын-сигилитин көрдөрөр сомоҕо домохторун мунньан бөлөхтөрүнэн наардаабытым. Бу курдук бөлөхтөргө: тыллаах элбэх саҥалаах, этиһии, хадаар, быдьар, Мээнэ-мээнэ быһаарыыта суох, дьаһаллаах, бытыгастаах, үчүгэй майгылаах, үчүгэй көрүҥнээх киһиэхэ сөбүлэтэр, баҕата суох, кыыһырымтаҕай, сирэйэр, өйдөөх, акаары, холку, куттаҕас, сэмэй, аһыныгас, ээлдэл, киэргэс. Киһи этигэр-хааныгар сыһыаннаах сомоҕо домоҕун түмүү. Мин уопсайа 355 сомоҕо домоҕун мунньан тылдьыт оҥордум. Ордук элбэх сомоҕо домоҕо баар эбит маннык тылларга: сүрэх, тыл, харах. Ол бу ойууга көстөр. Түмүк. Мин бу үлэбин ырытан көрөн баран маннык түмүктэри оҥоруохпун сөп. Киһи этигэр-хааныгар сыһыаннаах сомоҕо домох балай да элбэх миэстэни ылар эбиттэр. Ордук элбэх сомоҕо домохтор киһи ордук тутаах атын чаастарыгар бэриллэр эбиттэр сүрэх, тыл, харах. Тыдьыппын киһи майгытын сигилитин быһаарар сомоҕо домохторун наардыырбар туһанным. Болҕомтоҕут иһин махтал.